Mina olen Hendrik Kalmet. Mind teeb hetkel natuke murelikuks see, et meie riik on väga väike ja meil on suhteliselt vähe inimesi. Ja kui me hakkame tõmbama igale poole jooni ja inimesi sellest väikesest grupist mingil põhjusel välja arvama, kas siis seksuaalse orientatsiooni või religiooni või rahvusliku kuuluvuse järgi, siis meid jääb väga vähe järgi. Mingi kolm klassikalist perekonda. Ja see ei ole minu mõelest enam riik ega rahvas. Öeldakse, et või noh, üks põhiline retoorika on, et klassikaline perekond on ainuke, mis viib Eesti riik ja rahvast edasi. Sellepärast, et see teeb lapsi. Ehk tal on siis kure monopol. Aga minu jaoks riik ja rahvus ei ole lihtsalt inimesed. See on pigem ikkagi mingi väärtuskogum. Hoolivus, vabadus, võrdsus, sallivus. Et kui me need kõrvale heidame, siis meil on lihtsalt üks inimeste hulk, on see siis natuke suurem või väiksem, keda seob ainult see, et nad vastandavad ennast kõigele muule, mis on väljaspool, või neid seob ainult vihkamine selle suhtes, mis on väljaspool. Ja ma ei tahaks, et see oleks Eesti. Nii et pigem me peaksime vaatama, kuidas me saaksime edendada ja kasvatada neid väärtusi, mitte kuidas me saaksime maksimaalselt siis teha rohkem eestlasi füüsiliselt juurde. See on ka oluline, aga mitte ainult. Mida ma veel mõtlen? Hästi tihti on räägitakse, mulle ei meeldi üldse, et räägitakse tavalisest, normaalsest ja klassikalisest perekonnast. Kui ma mõtlen kõikide asjade peale üldse elus, siis mina ei taha, et need oleksid tavalised, normaalsed või klassikalised. Ma tahan, et minu kogemused oleksid erakordsed, ainulaadsed ja samamoodi ka näiteks minu kooselu või partnerlus kellegiga. Ma ei taha, et see oleks lihtsalt normaalne. Ma tahaks, et see oleks erakordne, ainulaadne ja ma arvan, et kõigil on selleks õigus, kui see muidugi ei lähe vastuollu kellegi teise samasuguse sooviga. Aga siin mulle tundub, et see ei lähe. Ja kui praegu vaadata seda ühiskonnas toimuvat, siis öeldakse või nimetatakse, et see on mingisugune väärtuskonflikt või et me peaksime pikendama seda debatti või arutelu, siis minu jaoks see praegusel hetkel ei ole arutelu või debatt, sest pooled ei ole võrdsed. Pigem on see nagu kiusamine, kus kõik privileegid ja õigused on ühe poole käes ja teisel ei ole. Et muidugi võib-olla ühiskond ei ole 100%-liselt mingiteks asjadeks valmis, aga selleks tulekski anda mõlemale poolele võrdsed õigused ja siis alles võrdsed pooled saaksidki astuda tõelisse dialoogi. Ja siis võib-olla üks hetk on ühiskond selleks valmis. Miks mina toetan? No, see on jabur, nagu, no, miks üldse ei peaks seda toetama, aga kui me lihtsalt, no, kõige suurem rõõm on nii kui nii andmisrõõm. Ja kui me räägime konkreetselt sellest kooseluseadusest, siis ta paljuski ka sätestab andmist ja seda andmisrõõmu. Aga minul, kui ma asun väljaspool seda seadust, mul on juba seadused, mis mind selles mõttes kaitsevad, siis mind intrigeerib see, et on midagi, mida mingitel inimestel pole. Ja mina olen selles positsioonis, et kaudsel viisil ma saan seda neile anda. See on väga ilus selles suhtes. No, mis ma veel tahaks öelda, on see, et mustvalget võib kanda, see on väga šik, aga mustvalge maailmapilt on minu mõelest väga kurb, kus ühed on ühiskonna edasi viijad ja teised on siis selle välja suretajad. Et ma arvan, et see sobib sinna ajastusse, kus televiisor oli mustvalge. Praegu on kõik värviline.